Sarong residensya sa Labo, Camarines Norte tinumtum nin kalayo. Nasa 350,000 pesos na danyos pigwalat kan insidente. Uyan report ni Veblen Reyes. Labi ang panghihinayang kan may sadiri kan harong na ini sa Purok 4 Barangay Dalas, Labo, Camarines Norte, makalihis matumtum kan nagbungkaras ng kalayo. Yung dalawang bunso, tulog pa. Kaso salamat nga po't nagising ng dalawa. Nahila niya dun kay Tiyo niya. Ligtas ko ang apat kong anak. Sigun kikalubad, mayo sindakan sa iyang agom sa harong kan mangyari ang insidente. Asin sulamenteng ang tulong aki ninda na anas minor de edad, ang nawalat sa lugar asin maswerteng nakaluwas kan nagpuon ng maglakop ang kalayo. Sigun sa BFP, gibo sa light materials ang harong kung kaya't marikas ining natungtum kan kalayo. Kinakarkulong nasa 350,000 de pesos ang danyos na pigwalat sa nasambitan ng insidente. Sa ngunyan nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa pigikanan kan kalayo. Alagad nagtutubo dan may sadiri kan harong na posibleng sa saindang saksakan sa kwarto, nagpuonan kasulo. Mulit-muli po ay pinapaalala ng Bureau of Fire Protection na every day po is a fire prevention day. Tayong lahat po ay mag-ingat. Ini si Veblen Reyes, Balitang Bicolandia.